Trenutno sam na radionici sa prostorijom koja je krenula, znači Prostorija d.o.o. sjajna hrvatska firma koja radi sjajne proizvode i oni su krenuli u boom. Jedna od važnih stvari u boom procesu je ovaj tu dio, suočavanje s brutalnom istinom. To je doslovce da se suočimo sa nečime što je organizacijska sjena, sa nečim što nije dobro, što svi znamo da postoji u organizaciji, ali nitko o tome ne priča. I što je organizacija spremnija komunicirati o tome, o svojoj vlastitoj sjeni i o onome što ne štima u organizaciji, to će organizacija sutra biti zdravija, bolja, jednostavnija, kvalitetnija, ljudi će biti zadovoljniji i motiviraniji. Zato poruka ovdje tu je nemojte micat nešto što je ono ugly truth, nešto što je loša istina, nego stavite tu lošu, groznu istinu kakva god da je na stol. Jednu kad ju stavite na stol, u krajnjoj liniji vidjet ćemo prvo da nije tako grozna, drugo da je rješiva i treće kad počnemo o njoj komunicirati onda ćemo se pomaknuti barem malo prema naprijed. Dakle, boom your company, uživajte u biznisu čak i u onome što nije dobro jer će to na kraju biti iscijeljujuće i sjajno.